Khulumbaika zoto ang bai kerung tongnai sini di prasarong no. Ko khai si zoto no khana hi asa khaibu haifa no teiwaisa nirok bai ani kogrong no share khaibani ma phaifika kok sai suyarok sajagman tongkhe nakar baidi sini India sorkar tabok khene har state o SIR no salu khaibani kok saklaikha jotono saimano tabok yang narni phainai sini tipra hao tongnai thoi mokri malia sawi au khali yang tong borok tabok sal phai burung no sini tipra hao manjak tong BSF bai miliwi police miliwi masamang nei rongwi phurungnai asakbai na tipra sa khakaham tong thogjak bai asakbai sing mathang ya hani mangai tama BJP tama Congress CPM joto sing tipra sa miliwi ne o illegal ni o Bangladesh no tuiwi sing joto palkhe khorang mate sanai haike sing mathang ya naidi asamo burung rohojak tongo sini tipra hao khe eder rohoja ya sal phaibu teisi bang hor sabai si busuk tipra hao er phaita nok bara na wi ha kabang man thong bebak boro tomani bang sing than sakre ni bang jeng than sakre ni bang nini ani zat pat khaglai tak phanu tipra sawo tongkho tok pungbai labar bagan bai bande lainai yang dofa thui tama belen siholia dofa thui tama bu ke masasa nuglia tini Agartala nok phangsoba hanoi tiprasa yak khasija khenogui nro kharyo gyade sini hawo tongwi si borok si beba kaplai ulta sini muni singa nang bro bosi nok phangsi yang nani phainen thani muni khaima tongsi tiprasa bo jaga sokha wan song nai begradi hani bangoi jeng thansa khe palbaksa khe bo sini bubagra no logero khe belai hanai honoi jotoni thani ang koihor phaibe sidi somoy kere khyaseng joto palbaksa khe yak pholok laikhe sanai honoi jotoni thani ang ani kogno share khayu bonu ang hamesha ani blog ni hoite tiprasa thansang ya no baike sing thansang laimano hunoi ang ani kok sabrung no ang thansani kok sanai baksa brokba ang kok samano khanaya phangmano sajaya phangmano ba kuna ang meta rongjaya dei buchisung thansaya khe theinai kho bo thajangnai kho mungsa pot salphai mungsa pot khaijag na hospital oinai khaijag gari accident khai butharjag lama kasoi wok tok pun tok tekhe tokjak butharjag brui rep khaijag sini tiprasa jasti sankhe jasti maya tomani bangai ngeseng tiprasa bai tiprasa thansang yani bangai number 1 khe bonu jeng wan sok thai jeng tabuk thansang la hangkhe kongthai kolok ro phangpai raknai de paira gya aige bubagra thansa hi krifro bosak jeng thungja CPM sarkar ng tongfro tabuk bubagra thansa hi phaiwi YTF roksanawi belai khe tiprasa no kiri jak thangbai kha kongthai kolok ro hoichoi sungra balia tabok nadi 7 sister ro notice bising phano Mizoram Nagaland Manipur oro wan satong phano samung khainai mystery ro nok sanai ro Bangladesh ni phaiwi tipra hawo borong no ras jakuno MLA montri ing tongbu sei tongbu nor laimalia sini tipra sakene nai thok hano taun
Hibiwi, Karen Kere, Kopi Butiba, Lukava, Hasuk Tola. Tabagrondi, Chini, Didi Edisi area, di Brasani area. Na school kahata, na doctor reta, na hospital reta. Di Brasawasha, Ruging la hanke, hospital by Busuk Hasa, 8 kilometer, 10 kilometer, Basai Kawi, Waingo, Kabang mana hospital saya sani, Di Brasa Kabang mana lagma soy tamika. Tamani bangai, sini leader honjang nairo, Kasia, Nijeni family ni bangai, Nijeni bohong ni bangai, Simi sibara, Naihoru, Di Brasa Tui Tomani, Nok Tamfanu Boro, Kaisasa Di Brasa ni bangai, Korang te Saragia. Oro bising cici ni Di Brasa public rogu. O neta, Nijeni bangai bohong ni bangai, Wan songna ni tanisi. Khuteng, Komol bai, Banezak tomayu. Hani bangai ni sini bubagra, Nai hormani no seng, bubagra ke tang tong sak seng, Ma kasi ringnai, Di Brasa rok tan samal ringnai. Has keseng, O Di Brasa ro, Tuleg ne, Ora seseng tanai. Ora keri kasini. Zorano seng mare fere ringnai. Hani bangai, Nini ani, Nini takho, ani takho, Zotto Di Brasa, 19 dofa no seng, Tansani, Kognoma, Pir lainai, Mabu jog lainai. Hani bangai yang besi bak, Kok salia, Da, Nke ani kogro, Saya suya tongke, Zotto nu, Nakar baidi, Basamani tong hake nirwano, Teibu, Hamzak maroi tongdi.